Ingene gisa. Mveze nkubwire. Tegeko kinga umuveko. Umvise? Warangije? Ati teko ko kingi sinze asubira kugira ane? Ntuzosubire no kumutisha muri ako muri yo wese yawe. Ati ni level yawe. Yego turakwiranye. Jiangalie kwanza. Ndahera hasi gushika hejuru. Banzurabe mu gihe noba mpagaze akaduturuka inyuma uwo yobona neza. Ubona neza ni je ndi wawe. Kaye nk'izibijumbu. Izi nyene nizo yashimye arakubwire. Ugumane kajya kagabo kawe katindo. Ukagumane kujya nyene ku ruhande rw'uwanje je ntumbone ngo ndi kurujya Yakobo hajya arico twitinganiye na kingi mwanya n'umwanya dushobora kuja hehe gusinya na kingi mugabo ujya se umugabo ijya n'imbwa y'umugabo umvise ujya umugabo wanje nk'inyundo ujya se umugabo ujya n'umufata kibanza ndindiriye kingi niwe revu yanje niwe dukwiranye niko bizi niko ndabizi ndindiriye kingi ujya n'umufata kibanza umuriza nakubwire nanje kajya kagabo kiwanje urabona kungene kangana sishaka no kubimenya ujya niwe mukwiranye je ntidukwiranye nuwe ko je ndi munini nkene gangi nkanje umugabo kajya ni nko kubakara ko kuba karamfasha nyene ibintu bisanzwe navuga ngo je ngo ujya ni level yanje usisubutu gusubira kuvuga iryo jambo ngo kingi je ngo nituberanye kingi n'umuberanye mu buzima bwiwawe gangi nkanje niangariye kwanje ujya mugabo wawe umenga wamuteye mu ujya si umugabo wanjye ndakwiyamye umucafu nkujya ntushobora kumbera umugabo wanjye ni tegeko kingi kandi si gusubira no kumushyira mu mutwe ntusubire kandi we Stop ntusubire kandi kumushyira mu mutwe kandi wanjye we wanjye stop stop kogisa gusa wewe Sheri tuvyihoze insaku z'abagore urazizi zandakanda kwakisha ndakora nyarutse tuvyihoze Sheri ndakanda kwakishasha ndakubatse subiriramwo ngo hajya we ngo wamanukanye n'uruhu nyemere neza na ngo bagutoye mu ntutse urumva ivyo bintu mwagiye kuvuga urumva ivyo bintu mwamatananyije n'uyu wa dayimoni urumva wamberanye iki mbabarira umviriza nawe ndakubarira ujya nyene cyuko kingi urumva abantu bazokurondera byose urabona ko naciye ingufu umuruhembanye ku kazi nshitse ngaha muhira numvise mbabarira wanagiye kumyotera tuzanira ibintu nk'ivyo vy'ubuvyeta nabi mbabarira ndakura uraza hakono kuravya ubunyene nirirwa ntunukira hariya mu mufereji urumva niko ndaropora kugira ndonderayo ibijumba mugabo wanje mbabarira aho nazi ko nokwica ntarure kabiri gatatu wahagurutse sindi Yesu mbabarira nariko ndarota sindi padiri ndavuze haguruka Sheri mbabarira ari shetani tuka ukansotokura nka kugira ngo cyandike kagene niko mupimiye ndahindutse babi nikukura iwanyu nari umuntu butanguye kunyitwa ngo ndi imbwa rubera ndi babi kuva nakavuka nta muntu yari bwanyitwe ko ndi imbwa c'est impossible ubu rero urabona ubwo ngo ndakupogese tuva kumyoka tubamyokera mukavyibuha ejo mugaca mutangura kutwiratira ngo nta kuboko dufise genda kuhaganda ingoga genda kuhaganda umviriza rero nawe ahangira ndakupfuye kuva je nakavuka nta muntu yari bwanyitwe ko je niko mufupi ndi urambona iryo sema ry'imbwa ngo mbe niko mufupi kwe reka wewe biragusa wewe regura ikigegene nani ungana n'ikinompo niyo mpamvu bakugaye nawe rero mugenzi ntasituzuguye nkuko iherabe haguruka iherabe we peti witonde sindagutekesha dushira mu ngumu dushira mu ngumu Ego mama yangu wibana kubera uri mugufi womfata ukuguru nogukomora peti ntuve kunkinisha nteka barinde bavuga ko wamanukanye n'uruzi ni sawa nanjye hate ndabireba. Utendi mugufi. Oya. Sawa, abe ndakwereke. Aha ntagaruka aha. Abe ndagakurikira ndagasangeyo.